Hér hefur verið talað oft og iðulega úr fundarstól eða úr þessum hérna ræðustól málefni sem að snerta ekki beint því sem að hérna er í fundagerð hverju sinni. Nei, þetta er alveg ný, finnst mér, með leyfi forseta. Þetta er alveg, veistu, þetta er alveg ný. Já, heyrðu. Forseti er hér að tala og menn þegja rétt á meðan. Ég er að segja að það er ekki venja hér sé talað önnur mál en eru hér á dagskrá. Og það hef ég margoft gert athugasendir við og ég krefst þess að bæja þú að fara eftir því sem er hér á dagskrá. Ertu þá að vísa mér á pontu? Þú brýtur fundarhamar og ætlar að sína að vísa mér á pontu? Ef þú ætlar að tala hér önnur mál heldur en er á dagskrá, þá er ég að vísa þér á pontu. Já, ég sem sagt fer hér á pontu og finnst ægilega vont að það trufli forseta bæjarstjórnar það mikið að ég sé að flytja ánægjulega tíðinda því að loksins er ríkisstjórn Íslands búin að skuldbinda sig til að taka þátt í málefnum Helgu Yfirhafnar og það æsir að það mikið að hann brýtur fundarhamar. Þá getur bæjarfulltrúar, ég krefst þess einfallega að bæjarfulltrúar fari eftir því sem að forseti bæjarstjórnar leggur hér upp. Ég einfallega krefst þess. Og ef að það ekki gert, þá slíti ég fundi. Hér fjallað þau mál sem á dagskrá. Og ég verð að segja eins og að mér bara ekki kunnugt nokkurt einasta samkomulag sem bæjarfulltrúi Eysteinn Eyjólfsson var hér að byrja að fjalla Og ég veit ekki til þess að öðrum bæjarfulltrúum sem kunnugt það. Og ég get ekki séð að menn geti þá fjallað það hér á þessum bæjarstjórnarfundi. En ef að það verður gert, hlýtur það að koma inn á dagskrá inn í bæjarráð og síðan inn í bæjarstjórn. Orðið laust. Ég get gefið Kristni Jakobssyni orðið til þess vegna. Forseti og gætu bæjarfulltrúar. Þetta nú ekki fyrsta og ekki síðasta skipti sem að verður talað mál sem ekki á dagskrá bæjarstjórnar. Mér finnst að svona jaðra við offors í forseta að tala að banna og meina fólki að tala þau ánægjuleg tíðindi sem að er að gerast á ríkisstjórnarheimilum. Mér finnst það bara allt í leiði, sérstaklega þegar að varðar Helgu Yfirhöfn og þau málefni sem að sjálfstæðismenn í meirihluta Reykjanesbæjar hafa gert lítið úr samstarfi ríkisstjórnarinnar hvernig málsmeðferð hennar hefur verið á þessu máli.